20 kita na pamilya nagtalinaed. Ayan, pailaing iti Bacara Evacuation Center. That's it. Hintayon na po iti Bianchi Bacara. Subyan natin ni Idol Lawrence. Adda pailaeng iti evacuation center iti Bacara Ilocos Norte dagiti 20 ket innem a pamilya manipod barangay Kasilian iti nasa nga ili kuna ni Mrs. Arceli Sagibo assistant social welfare aid iti nasa nga ili ket dagiti a pamilya tikan kanayon nga aga-evacuate gapu pailaeng tanarigat ti dalan ken lalayusen ti lugar da imbatad na nga awan ti problema na kadagiti nag-evacuate gapu tan natulnog da ang nagbakwit ken kastape ang nagaget da nga agidalimanek iti uneg ti evacuation center. Okay mo sir, na pinasmat ito'y pag-quizlit, amo damit na tumulong ito ulit ti evacuation center. Tumalpas ng mga nun sir, at nakatoka nga mapanag, ginhaw na gityan nga nanda sir. Sa tumulong da nga, dito sir, dalus. Amin nung kadito yun sir. Kabayatan na kuna ni Mrs. Charesa Bagawisan, a residente iti naso nga ili ket mayat ti kasasaad da ken mayat ti kadakwada ti sa Pulanda. Ibatad na ana perdi amin dagiti sa likwada kang runaan na kadagiti produkto da asan jaken pagay. Min umadalim ngamin iti karayan min sir tapos na palawlaman kami mati abay mati baybay sir. Awan ko kati pagdalya satan min sir no kasabarian ko mga agadalim malayos ti balbalay mi sir. Awan ko pag namin sir pagsitan mi. Sir, ala back to zero manin sir. Apo mga yun naman tututang ni. Kaso nga na regat but taltalon sir iso kumamot idaw dawat may kumamot sir nga matulungan kami kumamot iti lugar mi sir nga si kami ko sta sir ada kumamot kasla kumamot ayuda kasla kumamot aglalo tata sir ket kumamot sir. Ikid dawa dagiti nagbakwit iti ili ti Bacara iti nananay atulong manipod iti gobyerno para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.